arkadaşlar, Oyuncak TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir slime yapacağız. Yanımızda peçete, tıraş köpüğü, kırmızı boya, yeşil boya, vücut losyonu, ondan sonra sabun, jöle, pudra, tıraş köpüğü, boraks. Bunların hepsini kullanarak yapacağız. Tutar mı diye çok merak ediyorum arkadaşlar. Bence tutmayacak ama insan yarışmasını dinleyecek. Ben hemen gidiyorum, bekleyin. Arkadaşlar biz gizli bir slime yapıyoruz. İnşallah. Anne yapmayalım. Gizli mi? Gizli yapmıyor muyuz? Aynen. Annem gibi bilmiyor. Evet arkadaşlar, ben şu anda şeyi koyacak. Boraks suyu koyacak. Bir yer alıyorum. Bir şey alıyorum. Su şey yap. Su, bardağı su doldur. Olmazsa o zaman ben saçımın önüne şu an gıdık kapıyorum. Ve geliyor arkadaşlar bana. Yeter ama ya. Of. Tıraş köpüğü en önemlisi. Arkadaşlar bu arada tıraş köpüğümüz bitmiş. Acilen başka bir tane tıraş köpüğü almamız lazım. Evet. Takside gitmiş, acil tıraş köpüğü almamız lazım. Bitmiş mi? Hı. Evet arkadaşlar, ilk boraksımızı buradaki gördüğünüz şeyin içine koyuyoruz. Çünkü bu bardak bayağı bir şey oldu. Kirlendi. Evet, boraksı suyumuzu hepinizin önüne koymak istiyoruz. Şöyle koyalım. Arkadaşlar herkes istediği kadar tutkal kullanabilir ama az kullanacak. Çok az kullanmamız lazım. Mesela böyle zaten felaket şekilde bitmiş. O zaman ben şey yapıyorum hemen. Birazcık yeşil tutkaldan, kırmızı tutkaldan yeşil tutkala doldurayım. Hayır, çok çirkin renk oluyor. Bir şey olmaz gerçekten. Bir şey olmaz. Arkadaşlar koyduk. Ve anneanneme geldi. Darmadan etmişiz diye anlıyorlar. Evet. Bir zaman başlıyoruz. Tutkallarımızı önce kırmızı, sonra da yeşil. Ben önce kırmızı koyacağım. Ben kırmızı koyacaktım. Ne yapacağız? Bu kadar yeter, sen de koy. İkimiz de iki tutkaldan da koyacağız. Yeşil kırmızı gibi gözüküyor. Evet, yani hiçbir şey olmadı. Biraz yeşil var. Bunun kapağını mı attın? Yeşilin kapağını buna takmışsın. Ay. Yeşilin kapağı yok. Yeşilin kapağı da vardı. Yok. Evet. Rengi oldu. Biz her zaman arkadaşlar bundan buna koyuyoruz. Çünkü para harcamak istemiyoruz doğrusu. Evet, koyduk. Şimdi sıra hangisini koyarsak? Karıştırmayacağız mı? Yok. Karıştırmak zorundayız. Emsin azıcık. Arkadaşlar tutmaz diye çok korkuyorum. Tutmazsa ne yapacağız? Artık onarmaya çalışacağız. Arkadaşlar bir arkadaşımız yorum yazdı. Yine Selin. Çok konuşuyorsunuz diyor. Arkadaşlar biz zaten bunun açıklamasını yaptık. Yani tamam, konuşmayalım. Biz tıp olduk aslında. Konuşmayacağız. Tamam. Teşekkürler Zehra. Mustafa da bir şey yazmış. Yazmış. Çok güzel yapıyorsunuz. Teşekkürler. Konuşmayacaktık. Sonra ben sinirlendim. Tamam, bırak. Şimdi... Eğer arkadaşlar konuşmamız lazım. Eğer Zehra bizim konuşmamızı... Zehra değil, Selin. Pardon. Senin bizim konuşmamızı istemiyorsa izlemesin yani. Aynen, istemesin. Yani bize böyle kötü yorumlar yazacaksanız, eğer yani bize böyle çok konuşulu falan verirseniz yani hiç izlemeyin. İzlemeyin o zaman, neden izliyorsunuz? Koyma bana ya. Hayır. Az koy, yeter. Hepimizi bütün malzemelerden koyuyoruz. Yani Selin'de ben tıraş köpüğü koyacağım. Hayır, tıraş köpüğü en son. Vücut losyonu koyacağız. Ben vücut losyonu koyacağım. Vücut losyonu bitmiş. Aslında bu şampuan ama vücut losyonu da denilebiliyor. Vücut losyonu koyduk biraz içine çünkü. Arkadaşlar birazcık az. O yüzden az koymak zorundayız. Ben şöyle göstereyim kabımı. Şimdi rahatladın mı Selin'cim? Bence rahatlamıştır.
Bence de arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah tutar, çok korkuyorum. Ben de. Şimdi pudra. Çok koyma pudrayı. Bozuyor. Oradan çok koydum. Kaşlarına da çok koydum. Evet. Arkadaşlar bence tutmayacak gibi geliyor. Benim de. Bence tutar ya. Pudra. Ben bir kere daha yapmıştım da yani pudrayı eritmemiştim galiba. İyice eritmemiz lazım. Biz bunları hemen iyice karıştırıp geliyoruz. Arkadaşlar renkleri kameradan turuncu gözüküyor. Turuncu oldu. Aynı ki turuncu olmadı, krem. Yani Biraz rengi gibi bir şey oldu. şimdi neylerimizi ilave edelim. Pudra. Ay Jöle. jöle. Birazcık koy Sen- jöle. Geçen gün Evet. parçalandı. Ver ben açayım. Git kaşık getir, çay kaşığı. Bir çay kaşığı kadar koyacağız çünkü bu babamı görürse bizi diye keser. İçinde arkadaşlar krem falan var. Arkadaşlar bu arada biz şeydeyiz. Mutfaktayız. Mutfakta yapıyoruz. Arkadaşlar eşek şakası yapmıştım aynı bir kere. Slime'ımı bozdu arkadaşlar. Cıvımış. Tamam arkadaşlar bir kaşık koyacağız çünkü Ben babam koyacağım. dur ben Bırak koyacağım. Ya ben de koyacağım. Ben kendim koyacağım. Anne jöle çok tehlikeli. Şunu aynı lütfen siler misin? Biz artık her zaman bu kaplarda ve bu kaşıklarda yapacağız. Annem sil dedim. Sen ne yapıyorsun? Ay onu siler misin? Bak kamera önünde kavga çıkarmak istemiyorum. Anne arkadaşlar benim hem yardımcım olarak kanala girdi. Yardımcım olarak bana söz verdi, kanala girdi, bana yardım edecekti ama sonradan işte işime karıştı benim. Kaşıklarımız. Birazcık büyük oldu bu tutmayacak. Tutar. Jöleyi iyice eritmemiz lazım. Tıraş köpüğümüz de bitiyor arkadaşlar. Annem söylemiştir size. Evet söyledim. Artık tıraş köpüğü almamız lazım bizim. Tıraş köpüğü olmadan ben yapamam. Çok çirkin oluyor. Bu tıraş köpüklerimizi ilave etmek lazım. Ben. Tabii ki de. Arkadaşlar slime PVA mı? PVA. PVA. A mı? Evet A. Tutkalı çok güzel arkadaşlar. Hep onun almanızı tercih ederim. Ama bazıları uhu alıyor. Küçük tutkallardan. Küçük yapmak için. Çıkmıyor. Kolum. Sıkayım mı ben? Sıkıyorum. Çok az oldu ya. Aynen. Geliyor. Hayır. Son anda kurtuldum. Son anda. Arkadaşlar az koymamız lazım. Hadi benimki çok cıvıdı. Ben iyice... Az olsa yani tıraş köpüğü var. Bu ne ya? Bu ne biçim şans? Ama az da olsa var zaten. Yani Bitmesin anne. Çok az koy, bitmesin. daha bir damla koydum. Gelmiyor. Mecbur ben tıraş köpüksüz yapacağım. Alacağız arkadaşlar. Hashtaglarımıza tıraş köpüğü alacağız bir tane. Belki de babamın tıraş köpüğünü bitirdik ya. Gelirken alır belki bir tane. Dün babam bizi felaket dövecekti. Tıraş Ama babam bize asla elini kaldırmadı arkadaşlar. Ben borax suyunu ilave edeceğim. Ben de diyeyim o zaman. Ediyorum. Arkadaşlar ne olur tutsun. Tutmayacak. Ya Allah korusun çocuk. Evet tutuyor. Ya benimki tutmayacak. İkimiz aynı malzemeleri koyduk. Ama benimki birazcık fazla oldu. Tutuyor arkadaşlar, tutuyor. Çok Ya çok fazla da tutacak. tutuyor değil mi? Tutuyor bak. Şimdi çok güzel oldu. Kardeşimiz oldu. Kesin şimdi annem der ki gene savaşa bakın. Videomuz mahvoldu. Güzel oldu. Evet bitti. Şimdi ben hemen elimi Benim siliyorum. bu birazcık cıvık oldu. Birazcık daha koyacağım. Peçete. Hayır. Çok koydun. Aynı seninki çok kötü olacak. İşte Ben elimle girişeceğim. ben de Evet çok güzel. Katı bir kıvamı oldu arkadaşlar.
Evet, benimkinin de çok güzel oldu. Sanki içinde tıraş köpüğü var. Evet, görüşmek üzere.